Halo semuanya, dan balik lagi dengan Rere di channel Jadi Tribe. Dan di depan kalian, di depan aku udah ada knalpot ProLiner, teman-teman. Gak usah banyak basa-basi, kita langsung lihat kayak gimana dalamnya. Tapi sebelum kita lihat dalamnya, kita lihat sekelilingnya tuh boxnya kayak gimana gitu ya. Di depan udah jelas terlihat ya, ada tulisan ProLiner Racing Exhaust System. Kemudian di samping di sini, kalian lihat di situ ada tulisan, oh ini nih, Neo Standard Racing. Nah, jadi kali ini aku bakal unbox knalpot Neo Standard Racing dari ProLiner untuk Yamaha NMAX. Jadi bentuknya itu standar, tapi suaranya racing, teman-teman. Dan colornya black, full system ya, made in Indonesia. Ini dibuat di Indonesia, teman-teman. NMAX no, buat NMAX 150. Kemudian di bawahnya sama aja ProLiner. Kemudian di samping kayak gini aja. Terus sama aja. Nah, kalau dari overall box ini sungguh kecil dibanding dengan R9 yang Maxi yang sebelumnya aku pakai. Itu hampir pokoknya lebih gede lah, jauh lah. Ini bener ringkas, cuman ini rada blenuk tuh. Kalian lihat, blenuk. Sedikit menggembung gitu ya, kayak sedikit kurang pas gitu. Tapi nggak apa-apa sih, jadi lebih ringkas aja ngepakinnya. Langsung kita buka, dan alhamdulillah aku udah punya cutter, udah nggak pakai pisau dapur lagi. Sama-sama belum lihat, mari kita lihat bareng-bareng. Kayak gini teman-teman. Di dalamnya itu ada silencernya yang dibalut dengan full bubble wrap. Dan kita singkirin dulu. Dan lehernya sudah tidak ada dua lapisan kayak kemarin di Maxi series. Dan ini begini, simple ya lehernya ya, udah gini aja. Kita buka dulu silencernya. Rada ngeri gitu ya. Penasaran banget sebenarnya. Soalnya ini kan standar, bentuknya standar. Tapi racing, standar racing SR, Neo SR. Oh, dapat dua lapisan. Nih. Dibalut lagi nih. Mirip dimensinya ya persis sama yang standar, knalpot NMAX standar. Ini ya. Wow, kokoh ya, solid banget. Nih sekelilingnya bisa kalian lihat. Di atasnya ada logo ProLiner. Oh, di belakangnya itu ada tulisan silent. Nih, ada. Kemudian ini of course buat klem di atas. Kemudian ini buat covernya. Unfortunately punya aku covernya hilang. Kemudian ini buat pegangan bawahnya, dan ini bagus. Knalpot NMAX itu menurutku harus banget. Kalau misalnya pakai ini doang tuh kurang kuat. Ini nih, pakai ini nih. Harus pakai dua ini. Kemudian moncongnya, ujungnya itu ternyata ada ini ya teman-teman. Plastik, bukan plastik ini. Oh, metal ya, kayak besi juga, semacam stainless gitu yang diwarnai merah. Mungkin penanda kalau ini adalah ProLiner yang standar racing gitu kali ya. Kemudian udah, ini inletnya kecil ya, loh. Kemudian kita lihat lehernya. Oh, ini seharusnya dan sepertinya stainless, tapi di sandblast gini finishingnya bagus. Aku suka sandblast tuh bagus. Dan pipanya kecil, jadi tidak terlalu besar, hampir mirip yang ori, cuma lebih besar sedikit kayaknya. Ini kan. Dan sepertinya nggak ada itunya ya, nggak ada besi soknya. Ini langsung masuk aja. Kayak gini doang.
thumbnail. Dari kualitas finishing, catnya oke, dan catnya tuh gelap gitu, bagus ya. Malah aku suka yang ini. Cuman ya wajar lah. Ini las-lasannya ya oke, finishingnya standar pabrikan sih. Ya, ininya ya masih sambungan-sambungannya masih kelihatan sedikit sih. Cuman tidak apa-apa. Harga bakal aku cantumin di sini. Lumayan berat sih ini, cuman nggak, ya wajar lah. Oke, kayak gitu aja teman-teman. Langsung OTW kita ke proses pemasangan. Set. Ya ini jadi perbandingannya ya, atas bawah. Yang ori sama yang silent racing. Coba diatasin lagi Mas Deta, disejajarin. Podo rak sih? Apa lebih cendak? Agak panjangan dikit yang malah lebih panjang. Oke. Cuman bentuknya overall sama ya. Ada klem-klemnya juga ini buat cover. Ya harusnya PNP sih. Tinggal naruh baut-baut aja. Yuk sambil nunggu knalpotnya dingin. Langsung pas. Dan keuntungannya itu pengait-nya dua ya, yang belakang. Jadi lubangnya itu, lubang silencernya, pengait silencernya itu udah tinggal masukin aja. Dan ini tak jamin pasti lebih kuat, karena aku udah punya pengalaman kurang enak copot di jalan lepas silencernya. Memang kalau misalnya kalian produsen knalpot buat NMAX, sangat saya sarankan untuk pakai dua lubang gini, dua pengait gini. Yang kencengin nanti kita tes sound suaranya. Jadi ini dubur. Enak ya? Menurutmu enak gak? enak sih. Empuk ya? Empuk. Enak, banter banget ya? Nggak lebay, gimana ya? Suara bocor ya, nice banget. Asli. Finishingnya bagus, suaranya enak, harganya ternyata 550 ribuan paling mahal. Menurutmu worth lah? Worth lah. Dengan suara seperti ini ya? Dengan suara seperti ini loh. Nanti kita coba buat jalan, oke? Masuk.